Í næsta þætti skoðar Andri sig í Winnipeg, höfuðborg Manitoba. Hann heimsækir gamla Íslendingahverfið, hittir áhugaverða vesturíslendinga búsetta í borginni, kíkir á hjólabretti, rokkar með stúlknahljómsveit, tekur þátt í danslistaverki, fær sér að borða á Blondís, verslar í skranbúð og fer á Kákátónleika. Fylgist með borgarflandri Andra á fimmtudag hér á RÚV.